Bang David Nike, kudu tahu syarat-syaratnya. Jadi pakai syarat, Bang. Ya pakai lah, kampungan gue kudu pakai syaratnya. Jadi pakai syarat, Bang. Pakai. Apaan aja, Bang, syaratnya, Bang? Lo mau tahu syarat-syaratnya? Iya. Bang, syarat-syaratnya nih, gue sebutin ya. Fotokopi kakak. Ke bawah. Ke bawah kan, Bang. Fotokopi KTP. Bawanya ijazah sama BPKB. Ijazah sama BPKB, Bang. Ijazah sama BPKB. Iya. SKCK bawa. SKCK bawa nggak? Tinggalan. Tinggalan. SKTM bawa. Buset. Bang, Bang David sini mau nikah, Bang, bukan mau bikin KJP. Nggak, gue kira mau minta tangan, mau minta tangan Pak RT kemari. Ya bukan. Oh ya udah, Bul. Ini. Syarat-syaratnya. Syarat-syaratnya? Iya. Bang, ikan betutu mati ditusuk dan Betul. kali kudu masake. Ya. Oh. Ikan betutu mati ditusuk. Kudu dikuali masake. Aduh, gimana urusan ini? Gua ngajarin tau, gua ngajarin. Ini Bang, ini Bang. Ikan betutu mati ditusuk, Ikan betutu mati ditusuk. dalam kuali kudu masaknya. Dalam kuali kudu masaknya. Emang abang abang rombongan mau masuk? Kalau emang abang rombongan mau masuk, Apa? Oh, lagi ngapain? Ini kan bagian gue. Gua bagian sini. Buruan-buruan, Bang. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam Yeah. kuali kudu masaknya. Yeah. Kalau emang abang ambil rombongan mau masuk, kudu hadepin palang pintunya. Oh. Jadi mau masuk sini harus rupin palang pintu abang, Iya, Bang. Bang, ada palang pintunya, Bang, masuk mari, Bang. Palang pisu. Mau lihat punya lo. Cut, kenapa jadi lihat? Kembang-kembangannya. Kembangannya. Sini deh, ayo. Ada tuh kembang-kembangannya. Bang, lu mau tahu dalamnya rawa, lu harus tahu yang namanya permainan. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, gue sedikit buka permainan. Iya. Habisin, Bang. Bang, ini Bang, jagoan lo, Bang. Iya, kan gue bang apa? Bang, gua mau nanya, Bang. Apa? Bang, makan murah, makan di warteg, makan dalam masakan Jawa. Abang punya jawara, badannya bentuk. Ini jagoan apa galon aqua? Gue punya tamengannya. Ayo, tanya lu. Mana? Nah. Ini dia nih. Ini. Dia kan gede satu, lu bertiga. Hitungannya satu. Nah, satu, dua, tiga. Nah, jawara apaan? Gue males, Bang. Oh, yaudah, iya. Ya, satu dulu. Jadi gimana nih, Bang? Belum boleh masuk. Belum boleh masuk, Bang. Belum. Kan gue bilang. Awas dulu palang pintunya. Ayo langsung aja. Bang. Bang, tahun baru orang rayain Hotel Horizon orang datengin. Meskipun palang pintu abang ngalangin hektes yang berani gue gamparin. Lu sekolah diajarin gak sih? Kata Pak Guru, kata Pak Ustadz, gak boleh nampak. Gue nggak sekolah, Bang. Oh, lu gak sekolah? Iya, Bang. Oh ya udah, syarat pertama lu kudu tentuin dulu palang pintu mari. Oh gitu, Bang. Iya. Ya udah kalau gitu keluarin dah, Bang, jagoan lu, Bang. Jagoan lu mana? Gua Bang, yang mau lawan lu Bang. Lah buset, jagoan lu kayak sapu lidi. Emang ini, Bang. Apa yang mau lawan gue Bang emang? Gue. Buset kang bensin suruh lawan gue. Ada yang Buset, kang bensin. Pertamina Spino. Bang, Bang jangan salah, Bang. Bang jalan lurus, jalan berpasir. Banyak ranting di pinggir jalan. Badan dia kurus juga banyak yang naksir. Ayu Ting Ting aja kita kenalan. Oh, lah buset deh. Ayu Ting Ting. Emang bener Bang. Bang, dingin-dingin makan sekuteng, beli sekuteng di Manado. Kenalin gue orang paling ganteng. Gue punya nama Aliando. Yeay. emang bener lu beli sikuteng di Manado, jangan lupa pulangin mampir ke Setu Babakan. Kalau emang bener nama lu Alanu, nih gue Pino G. Bastian. Kagak salah. Tidak Bastian kedengeran. Ya. Kenapa bang? Lu gimana sih? Bang, tetangga gue namanya si Tatang. Iya. Jalan kesentul doyannya muter. Bang, cara begini lu pasang, Iya. dua pukul udah gemeter. Ya. Jangan asal kata bang kalau ngomong bang. Habisin ya. Bang, burung muter mati di rongdang dikuburin dalam lubang. Gue gemeter bukan karena lubang, tapi lantaran banyak perawan yang lagi datang. Cela perawan, kayak lu pre banget. Ya. Oke lu aja kayak lagu Nisa Sabian. Mana tuh? Oh ya wajahmu jelek. Kayak gile lo bang. Yaudah sekarang gimana lah bang? Sekarang gini ya bang, bang di sono rumah Pak belakangan dikit sama Bang Lukman. Itu kenapa? Kalau emang lo jawara, diterima gue punya pukulan. Lu main asal pukul-pukul aja bang. Emang apa? Santai dong bang. Kalau emang bener bang. Ayo deh, kita lanjutin ya bang. Ayo. Cak, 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 cak. Gua nggak terima jatuh. Gitu aja lu. Lanjut. Mainan lu begitu doang bang. Ayo Sekarang urus banyak. Kalau kunci lipat. Wah, Ayo bang lanjut bang. Bang, pegangin dulu bang. Sama lo gue lagi pengen Lu nih. mau lanjutin bang? Lanjut, sama lo gue lagi pengen nih. Main bang. Kasih gue keram bang. Ah, gimana sih? Ayo bang cepetan gue lagi pengen nih. Pengen apaan? Pengen manja. Iya. Gimana bang kita lanjutin bang? Ayo lanjutin ayo. Lu situ aja. Ya. Lu kemana-mana. Bentar, pasang lu gimana sih? Jat, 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 jat. Ah, buset deh. Gimana bang? Cukup juga lu. Lanjut lagi dah, palang tanggung bang. Habisin udah, habisin. Oke bang, kalau emang mau lanjutin bang, pegangin. Gimana nih bang nih? Lanjut aja. Musik, nyalain musik. Jat, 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 jat. Nah, masuk dah. Yes! Apaan lagi nih? Nyalain aja nih. Ah, buset. Curang lo mainnya belakangan. Main begitu. Ini ngapain nyerang-nyerang begini nih? Gue lawan lu. Lu mau lawan gue, oke begini mau lawan gue. Ya elah, jangan kata lu gede, gue kecil, gue banting pecah lu. Lu main asal katanya lu bang. Bang, jagoan lu kayak gini bang. Bang, modelnya kayak barang kayu. Ya. Kata malang kayu. Itu bang kalau emang lu jago, kita beradu dulu bang. Ya! Gimana bang? Jagoan lu udah joprak. Ayo masuk. Masuk ya. Tahan, woi, main asal-asal Apaan lagi, Bang? aja, jago gue mari. Oh, jago. Lo bang, lawan gua sini bang, lagi bang. Lagi. Ye, Gue lagi. ye, Lu mau lawan gue lagi? ye. Kaki gue kesemutan, capek lu lawan gue. Jadi mau gimana bang? Lo berani ribut kita, nggak berani lu pulang lagi. Buset, kita bukannya takut. Eh bang, tai lalat. Lalat orang itu gimana sih? Jangan ganggu lo ajak Lupa, santun. Enggak lupa. Eh bang, tai lalat warna hitam deket di mata jauh di hati. Jelas kelihatan. Ayo punya silat bukan buat berantem, buat jaga kehormatan sama harga diri. Oh, cakep. Oh, jadi lu nantangin gue bang? Bukan nantangin bang. Lu berani sama gue? Eh buset, eh bang berjalan-jalan ke Tegal Parang, di Tegal Parang nyari perawan. Lu kalau lu emang seorang menantang, lu pasang lu punya permainan. Eh bukan nantang bang. Eh bang, kereta banyak jurusan dari Tanah Abang ke Cilebut. Semalam kan lu tau gue kan Semalam kan latihan nggak gitu. Sini. Gue baca doa dulu. Ikutin gue. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Ajarin yang bener dong. Udah. Habisin aja dah. Habisin bang. Silat yang bener nih, kita silat sampai main gambaran. Nyerah aja. Lo ngapain gini gini gini? Bang bener main bola. Lanjut. Kebo. Kuda kuda. Kebo kebo. Kuda kuda. Kebo kakinya berapa? 4. Kuda kaki berapa? 4. Sama. Lu kok nambah lu pelan-pelan. Ayo dah. Kat. Habisin sudah. Biar pengulinya masuk. Ya, bang. Bang, udah bang. Utangnya banyak di warung bang. Ya, kalau aku sering nih. Bang, tukang kasbon lu bawa kemari. Ya gimana nih? Bang, emang kita disuruh jatuh, Bang. Apa dia mau ngapain dah? Gua masih bersikeras, Bang. Terus lawannya siapa? Cing gue bang, gue panggilin cing gue bang. Cing gue bang, gue panggilin bang. Cuma MC doang. Halo gimana sih MC doang lu kalau main? Nah, ini bang, neneng. Bang Guru, ayo Bang Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari tadi gue latihan jagoan pada kalah, tapi lu masih belum bisa ngasih masuk nih juragan gua. Emang apa? Teman gue bebas. Jadi persyaratan lagi apa ya? Lu kudu dilawan 3. Oh gitu maunya. Iya. Bang, kepiting jaga cerang, serangin lubang batu, pasang kuping datar yang kena yang mau maju. Oh, habisin guru. Ayo dong, jepret. Pasang biji matanya guru. Ini kagak ada yang maju. Maju weh. Gimana nih? Masih boleh maju juga, Bang. Apa lagi sih? Harus penuhi syarat keduanya, Bang. Apaan tuh? Gua mau dengar tuh pengantin baca Al-Quran kayak Al-Baqarah selesai kayak baca. Selesai Al-Baqarah, Bang David. Oh, Bisanya Al-Fatihah, nggak apa-apa. Ya, Al-Fatihah dah. Al-Fatihah. Pemanasan. Buset dah subhanallah, bagus banget suaranya. Belum bang, bego. Kira udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung aja bang ya. Ayo bang, amin. Nih, kalau internasional dengerin. Wow, aduh, wow. Dia sebelum jam ngobrol harus ini dulu. Pengantinnya dingin. Yang dingin ai. Bang, jangan pakai mic. Pegangin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Kabul, kabul. Gimana nih Bang nih? Yaudah, boleh. Boleh deh. Boleh apaan? Boleh masuk juragan lu. Oh gitu bang. Alhamdulillah. Ayo juragan masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Par, mari hadrun.